Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rapi Padang Asidik dari Prodi D3 Manajemen Informatika. Di sini saya akan mempresentasikan tentang Pancasila, sila kelima, butir ketiga tentang menjaga keseimbangan hak dan kewajiban. Pancasila Pancasila menurut Presiden pertama Republik Indonesia Soekarno mengartikan Pancasila sebagai ideologi negara yang menggabungkan nilai-nilai ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, dan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ada 45 butir Pancasila. Dalam sila ke-1 memiliki 7 butir, sila kedua memiliki 10 butir, sila ketiga memiliki 7 butir, sila keempat memiliki 10 butir, dan sila kelima memiliki 11 butir. Sila kelima, di dalam butir sila kelima ini ada 11 butir. Yang pertama, mengembangkan perbuatan yang luhur yang mencerminkan sikap dan suasana kekeluargaan dan kegotong royongan. Yang kedua, mengembangkan sikap adil terhadap sesama. Yang ketiga, menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban. Yang keempat, menghormati hak orang lain. Yang kelima, suka memberi pertolongan kepada orang lain agar dapat berdiri sendiri. Yang keenam, tidak menggunakan hak milik untuk usaha-usaha yang bersifat pemerasan terhadap orang lain. Yang ketujuh, tidak menggunakan hak milik untuk hal-hal yang bersifat pemborosan dan gaya hidup mewah. Dan yang kedelapan, tidak menggunakan hal milik untuk bertentangan dengan atau merugikan kepentingan umum. Yang ke-9, suka bekerja keras. Yang ke-10, suka menghargai hasil karya orang lain yang bermanfaat bagi kemajuan dan kesejahteraan bersama. Yang ke-11 adalah suka melakukan kegiatan dalam rangka mewujudkan kemajuan yang merata dan berkeadilan sosial. Lanjut ke materi, menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban. Menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban merupakan prinsip fundamental dalam berbagai sistem hukum dan filosofi sosial. Hal ini mengacu pada ide bahwa setiap individu memiliki hak-hak tertentu yang harus diakui dan dihormati, tetapi juga memiliki kewajiban-kewajiban yang harus dipenuhi untuk menjaga keseimbangan dan keadilan dalam masyarakat. Contoh menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban dalam kehidupan, dalam contoh pekerjaan dan karyawan, seorang karyawan memiliki hak untuk menerima upah yang adil dan kondisi kerja yang aman dan sehat. Di sisi lain, karyawan juga memiliki kewajiban untuk bekerja dengan sungguh-sungguh, menjalankan tugas dengan baik, dan mematuhi peraturan perusahaan. Dalam hubungan orang tua dan anak, orang tua memiliki hak untuk mendidik dan membimbing anak-anak mereka, serta memastikan kesejahteraan mereka. Namun, mereka juga memiliki kewajiban untuk memberikan kasih sayang, pendidikan yang baik, dan memenuhi kebutuhan dasar anak-anaknya. Terus bagaimana dengan cara menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban? Nah, di sini untuk menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban, kita perlu melakukan beberapa hal. Seperti yang pertama, kita perlu mengetahui dan memahami hak dan kewajiban kita sebagai warga negara, anggota masyarakat, ataupun individu. Yang kedua, menjalankan kewajiban kita dengan sungguh-sungguh, jujur, dan bertanggung jawab. Yang ketiga, menghormati dan memenuhi hak orang lain dengan adil, sopan, dan toleran.
Yang keempat, menyuarakan hak kita dengan santun, rasional, dan sesuai dengan hukum atau norma yang berlaku. Yang kelima, menyelesaikan permasalahan atau perselisihan yang berkaitan dengan hak dan kewajiban secara musyawarah dan mediasi. Yang terakhir adalah berpartisipasi dalam upaya-upaya yang mendukung terwujudnya keseimbangan antara hak dan kewajiban seperti pendidikan, sosialisasi, advokasi, ataupun pengawasan. Mengapa hak dan kewajiban harus seimbang? Di sini, pada dasarnya, keseimbangan antara hak dan kewajiban mencerminkan hubungan timbal balik antara individu dengan masyarakat. Beberapa konsep dan prinsip yang terkait dengan menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban antara lain, yang pertama, keadilan. Keadilan menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban merupakan bagian prinsip keadilan, di mana setiap individu memiliki hak untuk mendapatkan perlakuan yang adil dan setiap individu juga memiliki kewajiban untuk bertindak secara adil terhadap orang lain. Yang kedua adalah keseimbangan sosial. Keseimbangan antara hak dan kewajiban penting untuk menjaga harmoni dan stabilitas dalam masyarakat. Ketika hak seorang diakui, maka juga harus diimbangi dengan pemenuhan kewajiban yang sesuai untuk mencegah penyalahgunaan hak tersebut. Yang ketiga, kebebasan dan tanggung jawab. Prinsip ini menekan bahwa kebebasan individu untuk mengejar kepentingan pribadi harus diimbangi dengan tanggung jawab untuk tidak merugikan orang lain atau merusak kepentingan bersama. Yang keempat adalah Pancasila. Dalam konteks Indonesia, menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban juga tercermin dalam nilai Pancasila, terutama dalam prinsip keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ini mengharuskan individu untuk tidak hanya menuntut hak-haknya, tetapi juga memenuhi kewajiban-kewajiban sosialnya demi kesejahteraan bersama. Yang kelima, hukum. Sistem hukum memiliki peran penting dalam menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban dengan menetapkan aturan yang mengatur hak dan kewajiban individu serta menegakkan keadilan dalam menegakkan hukum. Dengan menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban, masyarakat dapat menciptakan lingkungan beradab, harmonis, dan adil bagi semua anggotanya. Alasan hak dan kewajiban harus seimbang, hak dan kewajiban harus dilakukan secara seimbang agar tercipta keadilan, kesejahteraan, dan kerukunan dalam masyarakat. Jika hak dan kewajiban tidak seimbang, maka akan menimbulkan ketidakpuasan, konflik, atau pelanggaran hak asasi manusia. Alasan hak dan kewajiban harus seimbang diantaranya untuk menghindari sikap egois yang hanya menuntut hak tanpa memperhatikan kewajiban, untuk menghindari sikap apatis yang tidak peduli terhadap hak-hak orang lain ataupun lingkungan di sekitarnya, untuk menghindari sikap pasif yang tidak mau melaksanakan kewajiban atau tanggung jawab sebagai warga negara atau anggota masyarakat. Terus untuk menghindari sikap otoriter yang memaksakan kehendak atau kepentingan tanpa menghormati hak-hak orang lain. Dan yang terakhir adalah untuk menghindari sikap anarkis yang melawan hukum atau norma yang berlaku dengan alasan hak asasi manusia. Kesimpulannya adalah menjaga keseimbangan antara hak dan kewajiban penting untuk menciptakan lingkungan yang beradab, harmonis, dan adil bagi anggota masyarakat. Untuk mencapai keseimbangan ini, individu
perlu memahami dan mematuhi hak dan kewajiban mereka dengan sungguh-sungguh serta menghormati hak dan kewajiban orang lain. Melalui kesadaran dan tindakan yang konsisten, masyarakat dapat menciptakan lingkungan yang berlandaskan pada prinsip-prinsip keseimbangan, keadilan, dan kesetaraan. Begitu. Mungkin sekian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.